amici di tv cat siamo qua in onore della festa dell'8 marzo all'università cattolica per omaggiare le nostre donne con le mimose ciao amici di tv cat buona festa della donna grazie mille non la vuole ciao amici di tv cat ciao tv cat ciao ciao amici di tv cat buona festa della donna ciao tv cat buona festa della donna grazie ciao tv cat buona festa della donna grandissima grazie lei scusa per favore poi un tempo ero simpatica adesso evidentemente non sto neanche simpatica due ragazze potete salutare gli amici di tv cat in cambio di ma non mi parlano ciao amici di tv cat buona festa della donna grazie tieni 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 un saluto a tv cat e buona festa delle donne a tutti auguri auguri donne grazie grazie mille ciao ciao amici di tv cat buona festa della donna e con questo chiudiamo auguro a tutte le donne un bacio agli amici di TVCAT